gloria a Dios. Huancayupa, Pastor José Huamán, Ángel Vázquez, Edgar Ignacio, Víctor Ignacio, Yompa itama Jesús Hatuyan Chorikunata, Yompa itama Jesús Hatuyan Wawakunata, Kuyakuyanme Espíritu Wan Wajayawanchi, Kuyakuyanme Espíritu Wan Kalpayawanchi, Yompa itama Jesús Hatuyan Chorikunata, Yompa itama Jesús Hatuyan Wawakunata, Kuyakuyanme Espíritu Wan Chuyachawanchi, Kuyakuyanme Espíritu Wan Kalpayawanchi. Gracias Dios Niyay, kuyay kin son koyay mata. Gracias Taytayay, kuyay kin son koyay mata. Kuyay kin kalpachaya Juan Señor Jesús ya. Kuyay kin kusichaya Juan Jesús golata. Gracias Dios Niyay, kuyay kin son koyay mata. Gracias Taytayay, kuyay kin son koyay mata. Kuyay kin kalpachaya Juan Señor Jesús ya. Kuyay kin kusichaya Juan Jesús golata. Yompa itama Jesús Hatuyan Chorikunata, Yompa itama Jesús Hatuyan Wawakunata, Kuyakuyanme Espíritu Wan Wajayawanchi, Kuyakuyanme Espíritu Wan Kalpayawanchi. Yompa itama Jesús Hatuyan Chorikunata, Yompa itama Jesús Hatuyan Wawakunata, Kuyakuyanme Espíritu Wan Chuyachawanchi, Kuyakuyanme Espíritu Wan Kalpayawanchi. Gracias Dios Niyay, kuyay kin son koyay mata. Gracias Taytayay, kuyay kin son koyay mata. Kuyay kin kalpachaya Juan Señor Jesús ya. Kuyay kin kusichaya Juan Jesús golata. Gracias Dios Niyay, kuyay kin son koyay mata. Gracias Taytayay, kuyay kin son koyay mata. Kuyay kin kalpachaya Juan Señor Jesús ya. Kuyay kin kusichaya Juan Jesús golata. aleluya, gloria a Dios. Kaitakiwalia Calpanchaco, hermana Teodora Yantoy Pérez, Huayucache, aleluya, gloria a Dios. Yompa itama Jesús Hatuyan Chorikunata, Yompa itama Jesús Hatuyan Wawakunata, Kuyakuyanme Espíritu Wan Wajayawanchi, Kuyakuyanme Espíritu Wan Kalpayawanchi. Yompa itama Jesús Hatuyan Chorikunata, Yompa itama Jesús Hatuyan Wawakunata, Kuyakuyanme Espíritu Wan Wajayawanchi, Kuyakuyanme Espíritu Wan Kalpayawanchi. Gracias Dios Niyay, kuyay kin son koyay mata. Gracias Taytayay, kuyay kin son koyay mata. Kuyay kin kalpachaya Juan Señor Jesús ya. Kuyay kin kusichaya Juan Jesús golata. Matarilla, Pastor Nemesio Pozo y su familia, Jalagalaypa, Urpay, Huaychao, Acoslincho, Quinua, Pastor Maurelio Pariona,